So what's up mga ka-idol? Karon mga idol no. Nata diri sa bukid. Andam tag pugsan og mais, bisan og gan lang sa gantang o tuwa gantang. Nya alang sa wala na sayod kung pila na nga isa gantang, kanang isa gantang mo nay unom ka salmon. O kanang tunga gantang mo na ang tulo ka salmon, no? Nya kanang tulo ka salmon kung imo nang timbangon dili na maubos sa kakilo kanang tulo ka salmon. Depende pod sa variety sa mais. Kung kinay mais nga bugat ug doon na po'y mais nga gaan. Ano siya? Nya karon ata diri sa ato ang gilampasan. Nya atong gilampasan kay dugay naman ang gilampasan. Tagas-tagas na ang sagbot mga idol. Tagas na siya. Nya ato ang gilampasan. Nya ata diri karon kay atong gisubli og lampas kay tagas-tagas na ug manguha pud ta og gabi. Manguha tag gabi nga kuryoso. Nya kumintag kuryoso kato na siyang pula ug unod. Kay ang gabi nga dili kuryoso katong puti mo tuy tawag og kuan dili kuryoso. So karon mag kuha ta og unod sa gabi nga kuryoso kay atong utanon. Mao ra man ni daog-daog sa bukid ang pag-utan og sugba og bulad. Basta bukid magwa atong pinian ang dapit, layo kay ta sa isda. Unang ang daog-daog gid sa bukid, utan nga bukid nun og bulad. Sa hipod kung wala lagi mahimo